tek je položila i uvijek se brinemo kad je na cesti. A iskreno nije on baš više ni za vožnju. Sad već i slabije vidi, pa... Uvijek kažem, polako sine, neće ništa pobjeći. Marko Leo vozi lagano, Češta vodi u Žabno. al voli žene, nogomet i piće. Klara, Štef, Marko, Leo. Putuje u Vinkovce, ona voli skupljati salvete, kao moje poglede na nju. i na odmorištu, stani na čas, putuj sigurno. Pa na miru popi kavu. Pazi, porno i sigurno stani na ini odmori. Popi kavu. Skreni na inu i popi kavu. Stani malo. Ja imam za tebe nešto full zabavno. Lijepo odete na stranicu svakiput.ina.hr i kreirate cijelu playlistu za svoju voljenu osobu. Sam svoju prvu pismu. I na odmorište stani, uzmi stop. Sigurno vozi, nemoj jurit cestom. I na odmorište tamo je mjesto. Odmori malo gorivo, natoči, buduj